Mutongeria wa antu ba mawathe kauntine ya Meru, Mike Makarina, ni akinyite kienine kia muchetho kia Kibirichia, aria acemanitie na akari Kathumba kubagambiria kuringira rutere rwa Azimio kura. Akiaria, Makarina nethiritwe akigera mugwi seneta wa Meru na uria ugucua giti kia ungavana Mithika Linturi niuntu bwa kuuga irio biria Makarina aejanaga bia msaada ni bia thirikari. Makarina norotete Mithika na kuuga Linturi neetire rutere ruregani na thirikari na nikio gitumi gutina matunda ja utongeria bwawe kauntine ngima ya Meru. Mwa Raila, ntachagua Raila na Martha. Uu ni Mike Makarina, musiasa na mukarigiti wa antu bari na mawathe ja kaunti ya Meru, na aria akinyithitie ndiunga yawe wandini ya Kibirichia na gutirimana na magiri ja akari. Ni kagitene karia Makarina arukirite Seneta Mithika Linturi na kumuuria atige kuuga ati irio biria bikwejanwa biumite kiri thirikari na akaba igutumirwa kuringa siasa, akimwira kinya we aria na munene wa kiama kiawe na kuretera akari irio ja biu. Ndenda kwira Mithika Linturi atiri, ariwe irio biria bikwayanwa ibia thirikari. Akiuma gi thirikari ntamwirite. Nkayana bia thirikari, nwe nayane bia naa bari. Butikwenda irio bwe? Twinthe tukiuma thirikarine ina biuma. Turukana batikwenda. Ikamba batikwenda. Ari baumire thirikarine ri, betererete bureterwa nuu irio? Bararemerwe, thirikari ni iroyere mulemavu. Na mbwire mama, o buria ukwona nkiaria ngiteterera, nkoro ibu ethuki wou. Ireni Mithika Linturi na ndeke. Wete mulemavu, bara nkunenkerwa irio ibia alemavu, waikwa ibia ukuruma, na wachane na county commissioner. County commissioner ni iria aretete Meru, nontu antu aba ukwimpara. Makarina naringite murengo jwa Azimio la Umoja ndebe anene, akiuria akari kuringira Raila Odinga kura mweri twitite. Ritigo bietu enu, tumwire ibwea, a DCI Kinoti. Ibana bendete DCI Kinoti umbonia njara. Ibo murombaira, na endelee kuria thirikarine, akora kuthura Raila umenya akengwa i. Mangiriti kobio bara kuthura Raila umenya akengwa i. Kwou bukithura Raila bwithura Mangiriti, bukathura Kinoti, bukathura Kinoti, aithaira aroa, urabwithitie barabara iu, aritwa atia? Engineer. Lakini bwathura Ruto, bukethira bwitukinya ngaila nthi lui. Na ara wetwa antu ibagwatire, ibakumenya. Ukea kwona team iria ithiatite Ruto, uti no bweta nio. Ibu antu ukwona ngitumwa kuuma kwa president. Nkeera Kinoti turenda kina na kina na kina. Nderirwe ni Uhuru inkwirae, ngeeta nkanenkerwa. Nkuruki Makarina na akathite wathani bwa ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, na kuuria akari kumucokia gipindi kingi, amu niwe mutongeria wina kioneki kia Meru. Atwi nontu tuburomba buthure Kiraitu. Twirua buthure Kiraitu nontu Kiraitu nawatanithitie Tiania, Igembe na Imenti. Uni insapotaa thirikari ya Kiraitu Murungi. Thirikari ya Kiraitu Murungi ontu misapotaa, nietumite Kithinji aimenya, nietumite Makarina aimenya, nietumite mulemavu wenthe urararomba wheelchair itaa kiu, thaa ii ena wheelchair yawe. Thaa ii twina sacco yutwaa mbia, ugeeta ukoya 100,000, wacokia 100,000. Kithinji aria i mukuyi, na uronge aria i mukuyi, mulemavu wenthe atenda uthao. Nabo ikakua nkibeera, waita we kwi wandaigirua kwa nkuruma alemavu. Kweri kwona kaana ri, na kwendia biscuit kaa kuruta ngui, ibiiko inene. Nkiripotera Weru TV kuuma Kibirichia gicigone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.